sihlele trial for 2 years. Yeah, was trial for 2 years. So in that 2 years we know system yasejele ithini. So nami sasendizixelela uba ngiyogwetjwa manje. Hayi indoda yogwetjwa, so yonke into endiyenzayo ndenza nje uba ndiyazi ndiyogwetjwa. Yeah, so mase ndifike ejele ndiphethe inombolo. Inombolo ndidibana nayo apha ngaphandle qala. Magrotman ava ndithi bendithanda Magrotman aphume ejele. So ndikhona ukusearcha kula Magrotman nawo akhona unika inombolo. So ndikhona ndidibanisa inombolo yam ndidibanisa. So naxa ndihleli namajita soloko ndichekisha uba ingaba ndidibanisa into right ndiyisabele. So ndiyabanjwa ke ngoku xa ndifika pha ndiyifihle uba kunenombolo endiyaziyo outside ngaphandle ndiyifihle. Ya ndiyifihle le nombolo. Xa ndiyifihla le nombolo ndihlale about a month. Yeah, so kukho iGrotman ekuthiwa nguStage. Kube kukho iGrotman ekuthiwa nguLulama umyoyo yayijomi angile. Jomi angile besipina bonke neangile yam. So ba notice uba ndiyayiva xa bethetha ndiyabeva because ndiyaresponda. Yabo but bothuke bona uba usive njani uba ngava besisithi. So ndiyazijambisa ke ngoku mna yabo. So bazothi ndizoqonda ke ngoku ekambeni kwexesha hayi man. Ululama usesingini apho uyahlamba. Hey damyoyo hayi man. Khona into endifuna ukuqalela yona. Hey kwenzeka ntoni ha man. Ndiyayazi le way yenu. Yeyiphi lo way hayi inombolo. Yeyiphi lo nombolo uyaziyo hayi yase 26. Uyazelaphi hayi ndandive ngobhutubani ngaphandle. Yabo kangiba wanixelela into ethile. Ithini lento akuxelele yona? Hawu unixelele imvuvukane into ethile nento ethile khawuyitsho ndimxelele. Yeah notice uba hey. Hayi nyani there is something. Ahamba ye ku stage. Ya lanto ubuyithetha ngoJomi njalo. Athi uStage yandimbonile man ngondweba. Yabo uba hey uJomi inyawo lakhe ikhona into ayaziyo. So abo atyusi bona ne sebe ama 28 azimaketha ko atyusi ba hey jonga izani ngapha ntontontoni. Ndithi ke mna ke ejonga atyusi majita if mhlawumbe yabona mna ne mna ndizawujoin noma 26. Then if nina niyojoyina ngapha niyazi ba we are different. Sohlukene. So ndivaye abe sithi uStage yeJomo intoni uyaziyo. Hayi inje nanje. Athi no Jomo it's fine. Kudala ndithetha lento. Masiyoxelela nama 28 man uba uJomo ufuna usijoyina. So masiyochekishana uba akho nto bayaziyo na ngoJomo. Some sort of a research so that banganithathi kanti there are things ngam. Hey kuyi kuchekisha hayi akho nto ningamthatha ndiphethe ndisiba le 26. Hayi ke ndiziveze ke ngoku into endizaziyo because everything seyenzekile. Xa ndifika ke ngoku eRhini eTrongweni. I'm not in the police station now. NdiseTrongweni. Now kuyaphikiswana ke ngokuba inombolo ayikho epolice station. Inombolo iseTrongweni. So awunawuze uthi ufumene inombolo epolice station. Inombolo iseTrongweni. Hey ndifumanisa uba yenza ithini ke ngolento madoda. As a result umna kaloku bendenzwe ngaphandle. Bendicinga kulungiswa lento apha epolice station. Kanti kwalapha epolice station ayikalungi lento. Safuneka ilungiswe apha eTrongweni. Ilawe some sort of isiko. Lisiko like wenzelwe isiko so le ndawo kufanele ukuthi elisiko lenziwe kule ndawo elisiko bekufanele balenziwe kule ndawo so kuphikiswana ngaloo nto ilisiko fanele kwalenziwe phi. Hayi it's fine. Digobe
ndenziwe okokutsha like isiko liqalwe phansi okokutsha erhini. Asikagwetywa by that time. Asikayonxiba like orange. Hayi ke, it's fine. Sifike eWest Bank, maximum prison. Asijikiswe less than 25 years ijikiswa because bancinci juveniles. Kuthathwe ubra was 36 months angene yena. Then we went to kwanoma lapho medium C ejuvenile. Xa sifike medium C kunama draft aphumayo aye Mdantsane ejuvenile center because zine juvenile center eMdantsane yenziwayo. So onke ama juvenile azayohlala pha eMdantsane because sifika pha medium C kuyafundwa phaya. Kunamachiri kwalapha eJongweni abhandindayo. Yabo, so ayabhandinda amachiri. So okuka abantu abaphekayo ngamachiri, kuphaka amachiri. So into esiyenzayo pha xa sothatha ukutya, sithatha ukutya siphakelwa ngamachiri. So kunamaleta ahambayo phansi kweplate. If le chiri kuthandile iyakuphakela then ihambisa ileta. Then uthatha la leta uyifunda uthandiwe ngumntana othile, yabo. So amapolisa were fed up with that because forced us singama juvenile because we want to sleep with those girls. Back to US girl, if I could tishara, we use any chance. Yeah, because bonding public dalula and Tomazan. Yeah, we were pregnant at times. So siphume ke siwe Mdantsane like kuthiwe masiye kwisending azibana females. Ayisifike Mdantsane. Fike Mdantsane samkelwa lenye irhadi kuthiwa ngumkhetshana namawajuza. Ngithe irhadi abona ngapha apha eMdantsane. Ngibani igama lakho? Ngujoma. Udlala ibhola. Yabe ndidlala ibhola. Udlala ntoni? Udlalela eHarlem. Uyayidlala ndiyadlala ejonga apha ke khona ibhola, khona isigela, khona inombolo, khona icawa. And apha, if you are not in peace with your parents, we would advise you to make peace with them so that to be grand. Hey, as believe man sikwetyiwe ingqondo ishushu. Singene siyotshe section. Xa ndifike section ijuvenile colored. Yabo, ngamakhaladi, ngamaXhosa, a mix, stoters. You see, when now usuka, yeah, you were stout, but you were not that much like. Now you are meeting up with the stoters, the hardcore stoters. Abantwana abancanyiwe makwabo. Hey, sifike apha. Ndidi 26. Ndime ngaloo nto banjoni ndidi 26. Esothula isitimela apha sifike sibuzwe eMjomana ngubani andili 26. Ohlobo. Sibekwe ecaleni. Xa li 26 kaloku uyimpumalanga. Sebenza ngemali. Ihamba uzafikela kuma 26. Uyahamba mos. Uya kwi-organization yakho. So you will meet with your organizational leaders. Then baza kufuna ukuphanda into bangaba uli 26 kanjani. Ubufumene njani ubu 26, irank yakho iyephi apha. Then uzawuhlala like for 6 to 7 days before you are being called. Then ndabizwa after 6 days ndaphandwa. Then funeka ndinikise i-background yam ndibene njani nale 26. Chaze hayi ndisuke ngaphandle ndaye police station. Xa ndifike police station ndabuchaza uba ndidibe nabo ngaphandle. Then kwathiwa ngaphandle ayivumelekanga. Ndanikwe police station. Xa ndifike eGrahamstown eTrongweni kwathiwa police station ayivumelekanga. Ndayifumana eGrahamstown.
kwabekho sithe Mdantsane naseGrahamstown ayivumelekanga. Yeah. I was fluent most like ndisabela ndikhupha nangembumbi. Ilwimi leshelele. Kuthiwa yiyo. Hey. Ndandisendiyivile like iba hey yabona naxa ndifika le. Ndizawufika le kuthiwe wawungekagwetywa. So xa ungekagwetywa ufana nomuntu osaxoxa amatyala, so inyawo lakho lingaphandle. Yabo, so usenofounda not guilty, so ugoduke. Yabo, so funeka ube lapha ngaphakathi, so that ukhone ke ngokuba zonke izinto zenzeke kakuhle, then you get all the things. Yeah. Hey, fumanisa uba umane kusithiwa khama ecaleni kukhokaswe. Yabo, kubekho abathi hey niyamva ngendlela asabela ngayo, ngohlobo asabela ngalo bafowethu ngundoda lo. Yabo, kubekho abathi hayi manjonga ewe siyamva ngundoda qha ke ayinasiko lento yakhe, so funeka siyenze ibe nesiko. Ndibizwe ndisandogwetya mos 18 years abo-accuse bakhona nawo. Yabo, and o-accuse kuqalwe ngabo like ndifika sekukho abantu esebendazi already apha from etrial. Yabo, sebelazi inyawo lam uba hey la out leya ujome nenyawo elishushu. Yabo, so ndifika unenyawo amathamba aqinile woyika into. Yabo, nephi na into kuthiwa yenza uzawuyenza for as long as into bangaba uzawubonakalisa into bangaba wena you are strong. Yabo, hey hayi ke kugqitywe ngabo-accuse sithathwe ndibuyiselwe back to where I was. Ndihlale but kakubekela ixesha lide ndiphinde ndibizwe because yabona xa ungena etrongweni itrongo it's some sort of ukuphuma kwi-country usiya kwenye country. Ufika kule country kunemithetho yala, kune-leadership ekhokhelele le country, ikhokhelele le country ngeepolicies zayo. So nokufika kwam phaa ndifika kukho i-leadership phaa. Yabo, ekhokhele ngepolisi yayo. Yabo, so ikhokhele ngepolisi yayo. So ndafika nda-accepta into bangaba xa bendibonisa uba ihamba njani yonke le nto, ndabe nam sendinayo i-background yoba le nto ihamba njani. Ndathathwa ndabuyiselwa kwi-lowest rank. Ndayotsho kwi-lowest rank, then kula lowest rank ke ngoku funeka ndi-accepte to be led. Inomboro, xa uphikisa inomboro uyayifunda kuqala, awuphikisi nje. Uyayifunda, uyayixelelwa mos, then xa uyixelelwa uyifunde. Uthi xa uyifunda ufumanisa uba awuxelelwa nto ingeyiyo, uxelela into erayithi eyiyo, so akho need uyiphikisa inomboro. Uyithathe uhambe uyogcwala, ufika ugcwale phaa uzawushayelwa ugcwale. Uzawufika phaya kulaa lowest rank, kukho umntu in charge for into bangaba makaqeqeshe wena. Then wena kulapho funeka usebenzele ukuzibonakalisa, kwenzela into bangaba whenever kune-inspector efikayo kuloo mntu izothatha iripoti about amajoni aphantsi kwakho, then wena funeka unikise iripoti ethi this one and this one and this one can be the leaders of this organization in future. Yeah, because uqala ujulwe ubekwa ngale wekampu e-26, then ngale wekampu funeka usebenze
Dikusefa pha uyasebenza kune-inspector ezikujongileyo pha xa usebenza. La inspector funeka imane inika iziripoti. Emveni koko la report yiyo eza kubangela into yoba ngaba mawusuke wena from that rank, then uthathe ukungena emkhosini. Xa ungena emkhosini uyofakwa kwenye position whereby there's a person ozawuba in charge for ekuqeqesheni wena. So emkhosini we choose the characters of the person esinobanika uba ngaba mabaledishe abantu.